Ilaqutariit Abelsennikkut Italiap avannaani coronavirusimik tunillaasuiffiusup ungasinngisaaneereerlutik Nuummut uteramik sapaatip akunnerini marlunni angerlarsimaannassallutik namminneq aalajangerpaat. Ilaqutariilli ernumanerminni pisortat erseqqarissumik malitassaqarnissaat amigaatigisimallugu KNR-imut oqaluttuarput. Italiameereerluta qanoq iliornissarput pillugu pisortat erseqqinnerusumik malitassaqartinnissaat maqaasivara. Aana, nipinippunga, nippappunga. Aallartippugut. Qulequtarisarput sammingaatsiassavarput. Aammali oqaluffimmi yogartarsimagaluartut naammagittaalliortoqarnerata kingorna yogaqqusaajunnaartut aallakaatitatta naanerani ilaatigut sammissavagut, isiginnaarluarisi. Ilaqutariit Abelsennikkut februaarip naajartulernerani Italiap avannaani sisorariareerlutik ataasinngormat Nuummut uterput. Sisorartarfik coronavirusimik tunillaasuiffiusup ungasinngisaaniimmat ilaqutariit tunillatsissimagaluarunik angerlaqqinnissaminnut qanoq tunillaasuinaveersaarnissaminnut iliuusissaminnik ujartuisariaqarsimapput. Namminerlu iliuuseqarnermikkut angerlarsimaannarnissartik toqqarpaat. Naak napparsimanernik ersiuteqanngikkaluartut. Ilaqutariit Italiap avannaani sisorariartarfimmi Passo Tonalemeereerlutik ataasinngormat utertut angerlarsimaannarnissartik aalajangerpaat. Italiami nuannersumik sisorariareerluta angerlaqqammivugut tunillaassuiffiusutut aarlerinaatillit ilaata eqqaatungaaneeqqammerluta. Nuummiit aallartinnata angalatitsivik aperaarput pisut Italiamut angalanissatsinnut arlaatigut sunniuteqassanersut, taamaattoqanngilarli. Taakkumi Italiap avannaani sisorariartarfimmi uani februaarip 22-aniit 29-ata tungaanut feeriarput, nunatsinnullu ataasinngormat uterlutik. Coronavirusip Italiap avannaani tuniluunera nutaarsiassaqartitsivinni sammineqaqimmat tunillatsissimanialeqigamik ilaqutariit ernumapput. Ullorli manna tikillugu ilaqutariit coronaviruseqarnerlutik suli misissorneqanngillat. Upalungaarsimanerat misilissinnaallugu tikinnitsinni neqeroorutigigaluarparput. Tunillatsissimanerminiilli ersiuteqartut kisimik misissortissinnaanerarpaat. Aamma misissugassatut tiguneqartut Danmarkimut nassiunneqaqqaarnissaat paasivarput. Tunillatsissimanerluta tunillatsissimannginnerlutaluunniit paaserusukkaluarparput. Taamaammat meerartik sisamanik ukiulik meeqqerivimmukaaniarnagu meerartillu arfineq-marlunnik ukiulik atuariartortinniarnagu aamma suliartunnginnissartik namminneq aalajangerpaat. Napparsimanitsinnik ersiuteqanngikkutta suliartorsinnaanissarput meeqqallu atuariartorlutillu meeqqeriviliarnissaat innersuussutigineqaraluarpoq. Kisianni toqqissisimanartinngilarput meeqqammi eqqiluisaarnermut pikkorinnerpaanngillat. Taamaattumik sillimaniarnissaq pillugu angerlarsimatiinnarpagut. Naak ajunngikkaluarluta napparsimanitsinnillu ersiuteqanngikkaluartoq. Qanoq iliuuseqarnissamik ilitsersuutit oqartussanit ersarinnerusinnaagaluartut Ungaaq Abelsen oqarpoq. Italiameereerluta qanoq iliornissarput pillugu pisortat erseqqinnerusumik malitassaqartinnissaat maqaasivara. Aammali pisoq nutaajummat nalornissuteqartoqarnera paasisinnaavara. Paasissutissalli assigiinngitsut nutaarsiassaqartitsivinni assigiinngitsuni nammineerluni paasiniarneqarsinnaapput. Ilaqutariit Abelsennikkut sapaatip akunnera una angerlarsimaannarput. Ilitsersuutit ukua meeqqerivinnut atuarfinnullu Kommuneqarfik Sermersuumit ippassaq nassiussuunneqarput. Tamatumalu malitsigisaanik ilaqutariit Abelsennikkut angerlarsimaffimminni ullut 14-it mattussaagallarlutik. Ajunngilagut napparsimanitsinnillu ersiuteqanngilaq. Ilaquttagut ikinngutigut, suleqatigut silaannariillu pisariaqartikkaluarpagut. Meeqqatta meeraqatitik maqaasigaat aamma malunnarpoq. Ilaqutariit Abelsenikkut ernumanerminni pisortat erseqqarinnerusumik malitassaqarnissaat amigaatigaat. Nunattali nakorsaaneqarfia isornartorsiuinermut akissuteqanngikkaluarluni ernumanermi qanoq iliortoqarsinnaaneranik erseqqissaavoq. Ilaqutariit Abelsenikkut tunillatsissimasinnaanissamik ernumanerat kiisalu misissortikkusunnerigaluanut nunatsinnut nakorsaaneq inunnut ataasiakkaanut oqaaseqartussaatitaannginninni peqqutigalugu oqaaseqarusunngilaq. Kisiannili napparsimaveqarfik assigiimmik periusissaqartoq nassuiaavoq. Hvis man har mistanke om, at man rent faktisk er smittet. Tunillatsissimasinnaanissaq annilaangatigigaanni aammalu tunillatsissimanermut ersiuteqarpat sumiiffimmi peqqinnissaqarfik attavigineqassaaq. Oqarasuaatikkut attavissat allattorsimaffiat nunatsinni nakorsaaneqarfiup nittartagaani allaqqapput. Nunatsinni nakorsaaneq naapertorlugu saaffiginnittorpassuit paasiniarusullutik ullut tamaasa attaveqartarput. Taamaammallu nunatsinni nakorsaaneqarfik avataani tikittussanut mittarfinni plakatilersuititsisimapput kiisalu nittartakkaminnik nutarteralutik. Vi har blandt andet med hjælp fra de andre departementer. Naalakkersuisoqarfiit allat peqqinnissaqarfillu ikiortigalugit coronavirus pillugu paasissutissanik nutarsisassanillu pingaarutilinnik katersilluta nittartagarput nutarterparput. Innuttaasut nappaat pillugu paasissutissanik aallerfigisinnaasaannik. Angalasimasut coronavirusimik tunillaassuiffiusumiissimasut imaluunniit ungasinngisaaniissimasut tunillatsissimanermik ersiuteqanngitsut misissorneqarnissaat pisariaqanngitsoq nunatsinni nakorsaanerup erseqqissarpaa. Tikinnermiilli ulluni 14-ini angerlarsimaannarnissaat ataatsimiititaliarsuarmiit innersuussutigineqartoq maleqqullugu. Tunillatsissimanermillu ersiuteqaraanni soorlu anersaartuutitigut nappaammik ersiuteqaraanni soorlu quersorluni, anernikilliorluni kissarneqaraanniluunniit peqqinnissaqarfimmut ornigutinnginnissaq pingaaruteqarpoq. Kun telefonisk, fordi det er meget vigtigt, at de syge ikke møder op uplanlagt, fordi Pilersaarusiorneqanngitsumik takkutinnginnissaq pingaaruteqarpoq. Tassami ajorluinnassaaq napparsimmaveqarfiup sulisui nakorsiallu allat tunillanneqassappata. Taamaammat oqarasuaatikkut kalerreqqaarnissat innersuussutigaarput. Taamaalilluni misissuisussat sillimaniassammata. Nualluut coronavirus pillugu paasissutissat kingulliit Nunatta Nakorsaaneqarfiata nittartagaani nun.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Ilaqutariit ilanngutassiami siuliani takusagut kisimiillutik angerlarsimaannarallanngillat. Nuummi ulluunerani paaqqinnittarfimmi sulisoq nunami tunillaassiffiusutut aarlerinaatilimmeereerluni ulluni 14-ini tulliuttuni aamma angerlarsimaffimmiiginnassaaq. Nuummi meeqqerivimmi timmiaaqani sulisoq nunami nualluummik coronavirusimik tunillatsinnissamik aarlerinaatilimmeereersorlu taama pisoqarpoq. Sulisoq pineqartoq nunanut allanut angalareerluni uterami suliffimmini pisortaminut saaffiginnippoq. Sumiiffigisimasaali Danmarkimi nunanut allanut ministereqarfimmit aarlerinaatilittut ulloq taanna nalilerneqanngimmat suliartorluni. Innersuussutaasut ulloq taanna suliartorfiani allanngortinneqarput. Taamaattumillu angerlarsimaannarallartinnissaa. Altså, det er jo en beslutning, der er truffet af ledelsen, men vedkommende henvendte sig selv til sin leder. Pisortaqatigiit matumani aalajangerput, kisianni sulisoq nammineerluni pisortaminut saaffiginnippoq covid-19-imillu tunillaassuiffiusumiissimanini oqaluttuaralugu. Inatsisit atuuttut malillugit aamma tunillaassuinissaq pinaveersaarniarlugu angerlarsimaannarnissaa kingorna aalajangerneqarpoq. Oqarsinnaavangali pineqartup napparsimaneranik ersiuteqanngimmat taamaattumik eqqissisimavugut sillimaniarnissarli eqqarsaatigalugu taama aalajangernikuulluta. Taamungaannaq kipinera ajuusaarutigaarput. Tunillaasortunik nappaalasoqarneranut ataatsimiititaliarsuarmi siulittaasup Svend Forlægerup Sulisoq taanna ataatsimiititaliarsuup innersuussutaanik malinnissimaneranik nersualaarpaa. Taanna innuttaassutsialaavoq, forelægger taama oqarpoq. Coronavirusillu nunatsinnut anguterataannaannissaa aarlerinaateqarpianngittuarsinnartoq navianaallu taanna allannguuteqanngitsoq forelæggerip ilanngullugu oqaatigaa. Borgmesterit naalakkersuisullu Kangerlussuarmi ippassaq pingasunngornermi ataatsimiipput. Inissiat attartortakkat pillugit suliassaqarfimmut tamakkiisumik pilersaarut oqallisigineqartut pingaarnerit ilagaat. Pisortat inissiaataat attartortakkat ullut tamarluinnaasa millionit affaanniit millionit koruunit tungaanut ajorseriartartut oqallisigineqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat kommunit peqatigalugit inissiat attartortakkat pillugit suliassaqarfimmi aningaasaqarnermut imminut napatissinnaasumut ataatsimut tunngavissamik siunnersuummik suliaqassasut isumaqatigiissutigineqarpoq. Nutaaliornerillu allat aamma eqqartorneqarput. Soorlu nittartagaq nutaaq una saqqummiunneqarpoq. Versuit pingasut nunakis.gl-imut iseruit nunap assingi nunaminertanik qinnuteqarfissat aalisarfiit allallu sumiinnerit takuneqarsinnaalerput. Tamannalu borgmesterit naalakkersuisullu nuannaarutigigaat allaaserineqarpoq. Sermeq Helicopters Kujataani qulimiguulinnik ukioq kingullerli angallassisalerpoq. Takornarianik qulimiguulimmik angallassisarput saniatigullu aatsitassarsiorfiit sullittarlugit. Canadami suliffeqarfinnik ineriartortitsisut ataatsimeersuaqqammerput. Sermeq Helicoptersilu ataatsimeersuarnermi peqataatitsivoq. Tassani nutaanik assigiinngitsunik isumaqatigiissuteqarluni Kujataanut uterpoq. Sermeq Helicopters aallartikkamili maannamut qulimiguulimmik angallassinerit marloriaatinngoreersut piginneqataasup Pilu Nielsenip Sermitsiaq.AG-mut oqaatigaa. Nuannerpoq takusinnaallugu qanoq sukkatigisumik ineriartornerput, suliassanillu nutaanik pissarsiuarnerput. Kujataani illoqarfinni amerlanerusuni takornariartitsinissaq attartortitsisarnissarlu neqeroorutigisarparput, Pilu Nielsen ilaatigut taama Sermitsiaq.AG-mut oqarpoq. Arnat arlallit partiimut Siumumut attuumassutillit kannguttaatsuliorfigineqarsimallutik saqqummereertullu Siumut aamma Naalakkersuisut siulittaasua Kim Kielsen allakkatigut ippassaq qisuariaateqarpoq. Uani partiit allaffiani nikanarsaalluni tiigaffigitinnerit pisarsimasut Sermitsiaq.AG-miit februaarimi saqqummiunneqareersullu oqallittoqangaatsiarpoq. Naalakkersuisullu aamma Siumut siulittaasuat oqallinnermut ippassaq aatsaat ilannguppoq. Ilaatigut ima allalluni. Aallarniutigalugu erseqqissarumavara kanngunarsaanerit suulluunniit akuerineqaratillu qaqugumulluunniit akuerineqanngisaannartussaammata. Arnat qulit allakkatigut atsiorlutik nikanarsagaallutik tiiganiarfigitittarlutik Siumut qullersaannut naammagittaalliorput. Isumaqaramik kannguttaatsuliornerit unitsinneqartariaqartut. Tamatuma kingorna Siumumi allattaaneq suliunnaarsinneqarallarpoq. Kinguninngualu nammineq soraarniuteqarluni. Partiimi allattorisimasatta suliassaataannut tunngatillugu toqqaannartumik oqaaseqarsinnaanngilanga, soorlulusooq aamma inummut tunngasutigut allanut aamma oqaaseqaqqusaannginnama. Arnalli allagaqartut ima kaammattorpai. Kannguttaatsuliornerit taakkua politiinut eqqartuussivinnullu tunngasuupput, taamaattumik aammaarlunga inassutigissavara pineqartut politiinut nalunaarutigalugit suliassanngortissagaat inatsisit pioreersut naapertorlugit suliarineqarniassammata. Nikanarsaallutillu tiiganiartartut sumiluunniit killilerneqartariaqartut Kim Kielsenip aamma oqaatigaa. Inunnut allanut innarliinerit qanorluunniit ittut akuerineqarsinnaanngimmata aammalu qaqugumulluunniit akuerineqanngisaannartussaammata, tamanna Siumukkunnut atuuppoq, soorlulusooq aamma suliffeqarfinnut allanut atuuttoq. Kim Kielsen allagaqarnerata kingorna apersorusukkaluarparput. Tusagassiuutinulli allakkani innersuussutigiinnarpaa. Italiami 60 millioninik innuttaqartumi nualluutip coronavirusip tuniluunnera pissutigalugu atuarfiit ilinniarfeqarfiillu tamaasa matuneqarallarput. Marsillu 15-iata tungaanut matoqqatinneqarnissaat Italiami ilinniartitaanermut ministeriup oqaatigaa. Italiap avannaa tuniluuffiunerpaavoq illoqarfiillu 11 qimanneqaqqusaanatillu orninneqaqqusaajunnaartut dr.dk allappoq. Italiamilu ilaqutariit tamangajammik eqqugaaqqammata aningaasatigut arlaatigut ikiorserneqarnissaat Naalakkersuisut isumaliutigigaat dr.dk ilanngullugu allappoq. Italiami coronavirusertut 3000 sinneqartut uppernarsarneqareerput, 107-llu toqqutigisimavaat. EU-p sila pissusia pillugu inatsisiliassamut siunnersuutaa inuusuttunit ukuninnga naammagineqanngilaq. Tusaamasap Greta Thunbergip silallu pissusiata allanngoriartorneranut akiuiniartut allat EU-p allaffeqarfiata silataani akerliussutsimik takutitsipput. Sila pissusiata allanngoriartornera soorlu CO2-mik aniatitsinnginnerulernikkut iliuuseqartoqapallattariaqartoq inuusuttut isumaqarput. Greta Thunbergilu EU-p siunnersuisoqatigiiviniit qaaqqusaalluni oqalugiarpoq. We cannot just have 2030-muinnaq imaluunniit 2050-imut kisimi anguniagaqartariaqanngilagut, 2020-mut aamma anguniagaqartariaqarpugut. Business as usual. Nunat EU-mi ilaasortaasut CO2-mik aniatitsinnginnerulernissaannut anguniakkat inatsisissatut siunnersuummi annikippallaartut Greta Thunberg isumaqarpoq mingutsitsinnginnerulernissamullu piumasaqaatit annertunerunissaat anguniarneqartariaqarsoralugu siunissamummi ernumavoq. Young people. Inuusuttut Europami nunani tamaneersut maani illorsuup silatinnguani akerliussutsimik takutitsipput. Taamaaliorput tusaaneqarusukkamik isumannaatsumillu siunissaqarusuppugut. Piumasaqaaterput annertugisassaanngikkaluarpoq. That should not be much to ask for. Egyptenimi torsarip pyramidia ukiuni 14-ingajanni iluarsartuunneqareerluni tamanut ullumi ammarneqaqqippoq. Iluarsartuunnera 44 million koruunit sinnerlugit akeqartoq naalagaaffimmit aningaasalersorneqarpoq. Farup Djoserip ilerra Kristusip inunngornerata ukiut 2700 siornatigut sananeqartoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. هي منطقة أثرية هامة جدا. Sumiiffik itsarsuarnitsanik pingaaruteqartorujussuarnik peqarpoq. Farup Djoserip ilerrata sanaartorneqarnerani illuliarineqartut ilaanniippugut. Nunarsuarmi Egyptenimiinnaanngitsoq ujaqqanik sanaartorneqartut siullersarivaat. Pyramidip qanimut takusarneqarsinnaalernera takornariaqarnerulernissamut iluaqutaanissaa Egyptenimiunit neriuutigineqarpoq. Biibili najoqqutaralugu qinuutigaluni eqqarsarluaqqissaarneq timimillu aalatitsineq. Tassa cross yoga nunani tamalaani oqaluffinni atorneqaleriartortoq. Qaqortumi Gertrud Raskip oqaluffiani aallartinneqaraluarpoq. Tamannali ilagiit sinniisaanut provsteqarfimmullu naammagittaalliutigineqarsimammat oqaluffimmi yogartoqarsinnaajunnaaqagallarpoq. Og det er fordi, det er her. Cross yogartitsisartoq Ane Mette Kaastrup Nielsen uani Gertrud Raskip oqaluffiani arfininngornikkut yogartitsisarluni februaarip qaammataani aallartilluaraluarpoq. Formålet det er at tilbyde byens borgere cross yoga. Cross yogartarnerup Biibilimit aallaaveqartup illoqarfimmiunit neqeroorutaasarnissaa siunertaagaluarpoq. Peqataanissamut kristumiuunissaq piumasaqaataanngilaq, taamaallaat ammasuunissaq. Oqaluffimmili yogartoqartalernera nuannarinagu innuttaasut ilaat ilagiit sinniisaanut provsteqarfimmullu naammagittaalliuteqarsimapput. Tamatumalu kingorna yogaaqqusaajunnaarlutik. Jeg blev simpelthen så ked af det, Også lidt vred, fordi Aliatsattorujussuuvunga kamaamerlungalu. Naammagittaalliuteqarsimasut kikkuunersut nalusakka aggersaraluarpakka. Bed derfor på følgende måde. Yogartitsisartup naammagittaalliorsimasut Cross Yogap suuneranik paasitilluarusullugit aggersarsimagaluarpai. De har ikke sagt ja til min invitation, fordi Ornigukkusussimanngillat, tamannalu soorunami uggornarpoq. Oqaluffimmi Cross Yogartoqartalernera pillugu naammagittaalliutinik arlalinnik tigusaqarsimallutik Qaqortumi ilagiitinniisuisa uppernarsarpaat. Suliarli massakkut suli ingerlammat oqaaseqarsinnaanngikkallarnerarput. Kujataata Provsteqarfiani provst Paneeraq Siegstein Munk aamma ullumikkut oqaaseqarsinnaannginnerarpoq. Ilagiillu sinniisuini ilaasortat unnuk manna ataatsimiinneranni tamanna oqaluuserineqassasoq taakkua ilisimatitsissutigaat. Altarip saavani eqqarsartoqartarsimanera naammagittaalliutigineqarsimasoq yogartitsisartoq nassuiaaneqarpoq. Altså, det er det med gymnastik, at man vil ikke have, at der er gymnastik i kirken. Oqaluffimmi eqqarsartoqartarnera kissaatigineqarsimanngilaq. Tamanna paasilluarsinnaavara, kisianni eqqarsarneq sammineqarneq ajorpoq. Yogartitsisartulli naammagittaalliuteqarsimasut naapeqatigisinnaasallugit suli neriuutigaa. Jeg har lidt prøvet at forhøre mig, hvem der er, der klager. Det eneste, vi har fået at vide, det er Kikkut naammagittaalliuteqarsimanersut paasiniakanneraluarpara. Taamaallaat utoqqaaneri pillugit paasitinneqarpugut. Ornigullutik oqaloqatigisinnaasagaanga neriuutigigaluarpara. Yogartaasariaqanngillat, issiaannarlutilluunniimmi sulerisarnersugut takusinnaagaluarpaat. Det er det her materiale. Gertrud Raskip oqaluffiani cross yogartoqaleraluarnera provsteqarfiit allat qanoq isumaqarfigineraat paasiniarlugu oqaaseqartitsiniaraluaratta ataasiakkaarlutik oqaaseqarsinnaannginnerarput. Suliaq suli ingerlammat biskoppeqarfimmiit aamma oqaaseqartoqarusunngilaq. Cross yoga Indiami buddhistit aallartitaraat. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Eqqaamallugu Oqalliffik unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqassammat. Tassani nikanarsaalluni tiinganiartoqartarnera pillugu oqallittoqassalluni. Unnussiorluarisi.